tali vakacava ni kui tu na wainimata bavueti au. E cavi au na dodomo ni vu ni noqu kavoro. Leqa vakacava, tukuna vei au na lomamu, me kua ni duidui mate wale voli ga, me qarali na lasa. Na wai ni mataqu me kua ni lutu i ra. Viti FM na iBotiboti. E kauta vei kemuni, Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, na sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua, veikidavaki tale tiko vei kemuni na turaga na marama, ena cauravou na goneyalewa, ena vuku ni noda porokaramu, dau namaki vakalevu. Na porokaramu qo ni na Botiboti, ka veitokoni tiko kina na kabani qo na Punjas, ena bogi vinaka nikua. Qo noda yaua tu ga ni rogo italanoa lasa. Ena vei bogi ni Moniti, bogi ni Vukelulu kei na bogi ni Vakaraubuka. Dau tu na porokaramu qo ena 9 na kaloko. E dau mai rogoci tu kina veitalanoa lasa eso. E da rogoca tu mai vei ira, era vakayacora se yaco vei ira na veika lalasa eso, mai vuna tu kina na noda dau veidredrevaki tu ena veibogi. Ia, vakavinavinaka tiko kina na kabani qo na Punjas, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Au sa vakabula tale toka yani vei kemuni kece na turaga na marama, na sema tiko mai ena bogi nikua ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta na yaua ni na Botiboti ena bogi edaidai. Silia Mere, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Savusavu Harold James Lord, bula vinaka. Weti Leone Valucucu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Sulueti Bitu, ni bula vinaka. Vakakina vei Elia Nasau, vinaka ni bula. Vakakina vei Malo Jeke Penisoni, malo bula. Vakanuinui vinaka tu yani qori Tovata ena bogi edaidai. Vakakina vei Nainai Ana Aria, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Naqei Sulavia via mai Nawaka, dou bula vinaka. Mataqali Jai Tui, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sa mai kaburaki rawa na nomuni tukutuku ena bogi nikua. Ezekiel Lalakobau, ni bula vinaka, vakakina vei Salome Hudson Babitu. Isa ni bula vinaka kabani. Sa loloma vakabibi sara tu yani e dremuni ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena vuku ni qaravi tavi qori mai na siti kamikamica qori mai Lautoka, e. Rai Roko, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Sulueti Bitu, ni bula vinaka. Sema tiko mai Colo-i-Suva, mai na matavuvale na Natuva. Dou bula vinaka. Nia Seru, bula vinaka. Bula vinaka tau. Mai sema tiko mai qori mai Brisbane, sa loloma tu yani vua nomuni mate iloilo. Mamaca ga vei kemuni. E Kari Digauna, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Cema Sigavata, bula vinaka tau, mai Vuna, mai Taveuni, vakanuinui vinaka tu yani mai Taveuni. Maleka mada ga me dua mada kuro waci ena vanua ni dabe toka kina qori ena bogi ni siga nikua. Ignasio Tukana, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, vakakina vei Manasa Radiriki ena bula, ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka Tevita Cokanasiga, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Ia, na noda talanoa lasa meda rogoca mada yani. Qo na italanoa ga me baleta tiko na, e dua na italanoa makawa, me baleta tiko ga na turaga, ka sobo, e dua sa dredre rawa tale tu mai ya. Me baleta tiko ga na italanoa me baleta na turaga ni Vanua Levu ka lai tovolea me lai tiko ena dua na somate, me vaka ni o koya dua toka vei ira na dau ni veitokoni ena qito qo na soka. Ena sa kerei sara na qase qo me sa ra lai sota sara ena vuku ni nona wini na timi ni Labasa, ka ra lai marautaka toka mai qori mai Labasa. Vakayacori sara tiko na kena gunu. Ena gauna ga ra gunu tiko kina qo sa veitalanoataki sara tiko ena itukutuku me baleta na nona sa mai leqa o Jagdish. E dua tale ga vei ira na dau ni veitokoni ena timi ni Labasa ena qito soka. Ia, sa rogoca sara na turaga ni Vanua Levu qo na itukutuku me baleta na nona sa leqa o Jagdish. Sa qai sega ni kila tiko na turaga qo se o Jagdish cava mada e tukuni tiko qo ni sa mai leqa. Sa mani vavakasama sara na turaga ni Vanua Levu qo. Mani vavakasama sara o koya me na gole mada me lai raica na somate oya. Ia na nona gole ni lai tiko na somate, me vaka ga ni se sega tiko ni taura rawa tiko o koya se o cei na Jagdish Koya e sa leqa qo. Sa mani gole na turaga qo, sa lai dabe toka, sa sorova sara toka na tagi. Sa davo toka vaqo na yago i Jagdish, era tagicaka tiko ira na lewe ni vuvale. Nona sa mai leqa. Nona sa toso voleka toka na turaga qo. Nona sa lai tagi, tagi, tagi. Voleka sara tu ga o koya, sa taroga o koya e dua na turaga, turaga tale ga ni Idia, dabe toka i kea. Sa taroga sara o koya, me taroga o koya, i nam, i nam me dusi Jagdish ga yani. Sa mani tagi mai vakamalua na turaga ya me tukuna mai vei koya na turaga ni Vanua Levu qo. Jagdish, Jagdish, sa tagitagi tiko mai o koya. Ena gauna sara ga tagitagi tiko mai kina qori. Mai Vanua Levu mai Savusavu, Vanua Levu mai Savusavu, i tau i Silia Mere. Na gauna sara ga e tagitagi toka mai kina na turaga qo, qai raica o koya, qai raica o koya ni sega ni o koya na Jagdish koya e nanuma tiko yani o koya. Koya sa davo matemate tu ya. Ia, sa mani tu cake mai vakamalua o koya ni kila o koya kevaka ena tu cake ga mai me sa lako, era na kidava o ira na veiwekani era somate toka i kea, ni tagi lasulasu yani o koya. Sa mani raica o koya, raica tale o koya e dua nona kai, kai Vanua Levu tale ga. Ni duri tale tu ga. O koya tale ga, e via lai raica tale ga o koya se o cei na Jagdish e sa leqa ya. Ia, sa mani tagitagi tu yani na turaga ni Vanua Levu qo, mama keukeu yani o koya ki vua na nona kai. Ka me lai tagicaka sara o koya, kai, o Jagdish, o Jagdish. Nona rai sara ga mai nona kai. Sa gole na turaga qo. Tara mai o koya na liga i, tara mai o koya na, me tara cake o koya na qavokavoka ni Jagdish. Me rau sa veitagicakitaka vata kei koya na nona kai qo. Na turaga qo Jagdish sa davo tu. Nona dreta cake mai o koya na kai, kisi o Jagdish, kisi o Jagdish. Nona tukuna tiko yani vua o koya, sa mani cuva sobu na turaga tale ga ni Vanua Levu qo, koya kena ikarua. Sa mani regu o koya me reguci Jagdish. Nona reguci Jagdish o Jenia. Sa kila sara ga na turaga qo me sa na biu oti ga qo Jagdish. Oti ga me sa vagalegale sara o koya me sa dro, ni sega ni kilai Jagdish ko leqa tu ya. Ia sega ni kila o koya ni sa tarai na tabana. Ko kena ikarua ko a kisi ya, ko na matai ni gauna, ko na nona kai ga ya, sa tagi yani vakamalua. I kai, i kai. O iko tale ga mo kisi. Oya na italanoa kei Jagdish ena bogi vinaka nikua. Ke so tale vei kemuni mai Vanua Levu ni dau qarauna vakavinaka na vanua ni dau goleva ena vuku ni soqo vaya, e? Nine Botiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia da vakavinavinaka kina vakalevu ki vei Punjas ena vuku ni nona tokona tiko mai na italanoa kei Jagdish ena bogi vinaka nikua. Rawa kina ni dua toka na noda italanoa lasa ena bogi edaidai me baleti rau na veiwekani qo mai Vanua Levu ena nodrau sega ni veidruka, nodrau via lai raica sara ga, rau via lai tara na mawe ni vako ena nona sa mai leqa o Jagdish ena yabaki oya ka rau ka mai talanoataka tiko na turaga qo, turaga ni Savusavu qo, o Silia Mere ke o vataroga tiko ena turaga ni Savusavu. O vaka kina ko na turaga ka balavu ko kena ikarua qai tagici nona kai tale ya, ko na turaga ni Bua. Ia, sa oti ga na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda yawa ni na Botiboti, Manasa Radiriki, e vakavinavinaka tiko yani na vuku ni sema tiko mai. E, bula vinaka, sa loloma tale tu ga yani qo na gonevuli ni Navuso. Sema tiko yani qo, Isireli, qaravi tiko ga na Vasigalevu. Oi, Vasigalevu sa qai qaravi tiko qori. Puso. Vaka kina vei Neta Varasila, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na gone ni Nadaro, Tuvacakacaka, Viti kei vuravura. Dudi Vuatasau Moce Idreke, ni bula vinaka, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vaka kina vei Vakanavu Wise, ni bula vinaka. Ni bula vinaka tau, me nanumi tale so se qo na vakayacori toka qori me bula olo mai Ba, e. Atelini Beqa, ni bula vinaka. Lela Lala Nabaravi, bula vinaka mataqali. Me nanumi yani kina qori vei Josefa Olimiva kei na e Sawani Naitasiri. Vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai na bogi edaidai. Vakabula toka vei tamai Pete, bula vinaka mai Nabalabala, Tokaimalo mai Ra. Me nanumi yani vei Petero, Buna Junior kei Waisea na tama Junior. E, dou bula vinaka. E, Tibere Tokalau, bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei kemudou ga qori na Sau Youth Camp, dou bula vinaka, e. Vinaka, vakanuinui vinaka tu yani na qaravi vuli qori. Paula Bea, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani tau ena bogi edaidai. Ei, Mabes. Bula vinaka mai Tukavesi, me qai nanumi ga yani kina qori vei iratou o Silio, o Sovita, Egi, Rosalini kei Lino, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, e. Miriama Lokitirosi, me qai nanumi ga yani kina vei Enet Draumasei, Ratu Joseva, Roko Tabasi, Netani Lalabaravi, Isei Tokarua, dou bula vinaka, e, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo, e. Sobu o Sile Mere. Tevita Cokanasiga, sa vakanuinui vinaka tale tu yani ena bogi nikua. Vaka kina vei Rai Roko. Omsi Radigeli. Katikati, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Sena, bula vinaka, bula vinaka tau, mai Tomuka, me qai nanumi ga yani kina qori vei rau o Marama kei Tulsi, dou bula vinaka, e. Sovaia Qoli, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na soso yaqona tiko ga qori. Laisa, Juta kei Dima, Seleima, Mark, qo ga Sobi, ena vuku ni veinanumi, e. Sulueti Bitu. Isa. Qai bera na nodrau veiraici na turaga e rua. Rau sa kisi oti vei Jagdish, e. Sera Nikoila, bula vinaka tau. E, sa gunu ga o kemuni sa na mateni yani ke o yau. Omsi Radigeli, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani qori mai Sacramento, sa loloma tu yani vakabibi vei kemuni ena bogi edaidai. Silia Mere, sa loloma vei kemuni, e vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua, e. Sulueti Bitu Mata, o neitou ta turaga ni Savusavu. E vosa casa, oso. Ia, sa loloma tu yani vei nomudou ta ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani, italanoa wale ga ya. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani, Nia Seru. Sa me qai nanumi ga yani kina vei Sulu Leia Vou, dou bula vinaka, e. Fata Kubau Raibulu, bula vinaka, bula vinaka. Comeke Delana, ni bula vinaka. Vei keiratou na tabagone kei Ligito ka ratou tiko mai Vitu Training Center. E Kadavu na kena lai dola tale tu ga na veiqaravi vakavuli mai na South, e. Vakanuinui vinaka tu yani, Salome Hudson mai Bitu. Kabani, na italanoa dina ya, na italanoa dina. Turaga ni Savusavu kei na dua na turaga ni Bua, e. Ei, Vi, Kabakaba i Lagi, ni bula vinaka, me nanumi yani iratou ena Masada House, Verata, Wailevu, dou bula vinaka, e. Every time you go, oh, baby. Ia, sa na mai cava tale toka ga kina na noda program qo ni na Botiboti kei Punjas ena bogi vinaka nikua. Dua ga na nomu like. Ena tokona toka ga kina na vuku ni noda program qo ena bogi vinaka nikua. Da qai mai veisotari tiko ena yakavi ni mataka, ke o gadreva mo veinanumi ena bogi edaidai ena yawa ni vakasavaba, vakauta mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Daru mai veitokani tu yani kina me yacova sara yani na 12, e. Ni vakacegu.